To neli Jiten Phangcho YouTube channel achatai along pen labangso soil conservation along de kedamtang nangtum chesonglo. Lapen Karbi arat atum ning sam-ulo nanglitum aphan. Lason Karbi alongle akaprek company aphan kejordet, council asor illegal pen keklemdet aputhak ke nangtum chepaklanglo. Lasi labangso aputhak kachesong pen nanglitum aphan kedamtang arni isi action nangke-en dokok. Laso alam aputhak non kevangjilang ta nanglitum lapu-an setame akesung nangpi tame nangtum ingtontedetji ma? Ingtontelo, labangso alongle ke hedi. La soil conservation alongle ke lake aso sa alongle kali. 250 bigha alongle si DS company aphan pidet mati di. Lasi laso DS company aphan abang kepi apot abang ke nelitum abang ke chedondun thekthe, dak Duarbagori chot kali, Karbi Anglong arat ta chedondunde lake. Ako dak local he, nelitum ke local lo, nelitum ke Duarbagori a local atum lo, lasi nelitum local atum ta chedondunde 250 bigha alongle kepidet ke. Ako pilo pilo. Latum longle DS company aphan 250 bigha chojordetlo. Sitame pini arni latum hedi dak arong Duarbagori Kohora arat atum aphan hang information ave. Public hearing ta hang he. Notice ta nangpalele. Lapen chot kali la kangbura atum ta chinidunde. Kachinidun ke only SGB Raising Rongpi chinidun. La-an chotlo. Lapen Prodip Terang chinidun, latum si kopi koson along keklem ne latum la-an vetlo. Sitame main ke lake EM Richard Tokbi ke lake amethang homosti alang chechini vek ke ekbar rat aphan chingvai lin tu pu ke MEC Richard Tokbi abang ke ningje vek nangji pulo. Tame EM Richard Tokbi pulo ningje haihedet ke. Pini arni nangtum jongdamlo langdamlo pute EM Richard Tokbi ke longle kachojor pen loksi pini election kepathudun pule jongklok kechoklo. Ladak chot kali mati, la DS company aphan la 250 bigha longle ladak le kepi chot kali mati. Soil conserve erha dak pura ethnic village ta lease pidetlo. Ethnic village. Anke Sulinwood ta hala dak ta lease pidetlo. Lapen Love View ta lease pidetlo. Komatlo kepi ke dak ke? Komatlo dak itum local a company ke? Ha? Local along, itum local along ke head ke lake EM Richard Tokbi lo. Ano mang di? Ante EM Richard Tokbi kopi pulo rat aphan ajat alam ta rat aphan abang ke klardak klarsap pini arni anta alangli lamthe chipipedet ke. Kopi pusi alang pini arni anta press meet along lam ningje haihedet ke. Nanglitum damra arju nangtha, nangkangchek si nangkangchekji. Laso longle alam aputhak jongsi na Richard Tokbi aphan arju dam pute laso longle ereng si suji. Sitame pini Richard Tokbi ke di, lathu ke ekdom pudam-etlo pute ining ta cho-e meme. Inut itum kecho akhanai EM Richard Tokbi lo. Duarbagori aphan akeme akam nangjaponji ma pu tame akeme akam nangjaponpe. Lasi nelitum condemn lo EM Richard Tokbi aphan, lapen dak SGB Raising Rongpi aphan ta condemn lo, lapen Jojo Terang aphan ta condemn lo, je nelitum aphan case nangpidet ke. Je laso longle pa-protest longledetji aphan hedi, latum belek belek a-game nangpathu, latum nene misa misi si nelitum aphan abang ke hadak case nangpi. Nelitum hadak kelutdam sar pusi, nelitum hang pame kare, pine Jojo Terang along ke a-office lutdam tema nelitum. Sar pu respect pensi dam pameka, chingki dam pameka, chethan pameka, alangphan ta pulo nelitum ta Assamese porhi thekthe. Lasi hadak SK ta do, Mondol ta do he. Sitame nelitum hadak ke porhi thekthe, Assamese mo ke, Assamese ke porhi thek nephan chevansi la scrap map jama mandi lahai ke nelitum nangchelangpo pusi nelitum vang pameka hadak pen. Sitame pini abang ke alang abang ke nelitum aphan abang case nangpabon, je deadly weapon chevan thu. Nelitum along hili ta ave, nopak ta ave. Nelitum ke kolom pen bohi si cheponlok chot. Lalo. La nanglitum aphan labangso adai nangkepi laso aputhak non abang ke thangnat ta angdeng avelo ma non abang ke? Dobomlang, non si nelitum bail si che-en chot nang, only bail. Tangte non kevangjilang ta te laso longle aputhak alam nanglitum chengpon thujilang ma? Chengponpo, nelitum labang ke, nelitum laso, within laso aman hedi, nelitum protest vekpo, pini hedi. Jongnam-et pute organization atum an pen ta nelitum kedamtang ta neli press meet pi rap pen halatum a-organization atum an ta nelitum along nangchetongdunpo. Pini Pranab Dole atum dak Bokakhat pen Pranab Dole atum ta alangtum ta vangpo, nangchesongdunpo. Athe laso adoi ahui a-border area along kedo la Okhomia atum an ta nelitum aphan pulo nangchesongdunji, pi apotsi nangchesongdunji ma puke latum ta dokan sokan do, hotel sotel do, lapen ke ajak homestay do lahai ta nangvirdun lapu. Alam latum ta he lapen environment ta effect pikji. Athe dak ke jontu jonevar an tame lapusi nang parpar lang ethe hulote sitame lata avedetpo. Athe si lake pura wall si logaidetpo mati. Nangpar thekthedetpo. Lasi lahai environment an ta effect lapu la jontu jonevar aphan an ta. Lasi laso aputhak abang nelitum condemn lo, lake kechokche kethenei ke non abang ke jongdam lote EM Richard Tokbi henlo adai kethenei lo. Laso longle kepidundet abang ke. Akaprek aphan jongnamde EM Richard Tokbi henlo kechokchenei. Main culprit lalo. Lapen alanglitum la non kachesong bom along, non Karbi Anglong ke APHLC asong ta isi lason ke aning kedok denai lo. Apotsi laso aputhak kachesong along nanglitum along nangcherapdun pupo abirta nangkepidun ma? Do, APHLC atum ta vangji pulo, Congress atum ta vangpo, ASDC atum ta vangpo, ASDC atum ta netum chetonglo, ASDC atum ta chuha, pini along he, pini Lahorijan chetonglo, Gulson Bey atum aphanta. Pu Congress a leader atum aphanta netum aphan pulo. Lapen organization hamphang song do atum aphanta vangpo pusi nangpulo he. Lasi netum la date a-time abang pa-fix po la, within short period netum la birta pachethakpo. Adet ke nangtum jongje la. Jongje la. Ta laso cheklong bong nangtum klemji ma? Oh, protest po. Protest. Erset thungset si chesongpo non atum abang ke. Lapen ke kechokche main main culprit atum aphan netum aphoto si all Karbi Anglong, Assam angkangpi si netum tarlapji. Richard Tokbi photo ke tarvekpo. Lapen? Jojo Terang photo ta tarvekpo. Sanjoy Gogoi photo ta tarvekpo. Raising Rongpi photo ta tarvekpo. Lapen department along mama kecherapdun atum aphoto anta tarlap. Lapen photo pabon lapu lake. La non soil conservation alongle lake ahokpet rong asar atum kethan pen netum birta angkrak kelong ke chiri ingkoi vet pulo. Ta non abang ke chiri pharo hini ra chiri phokep an nangkelerok aputhak. Laso aputhak abang ke nanglitum ahokpet ke mo pen thanlo kadokave ta chinidunde pulo. Si labangso kechinidunde aputhak abang ke je rong atum pen chingvai pen ahokpet pen labangso DS company aphan kepidet ke nanglitum cancel vekji lapuson si akim nangpo. Cancel vek nangpo. Cancel si tiktak ke netum ke lake iri relo lake. Lake pini penap le la netum kedojoiji kali lake. Until and unless laso alongle netum chelongle tiktak ke netum ke continue erpo. Lake jail nangpaponji nangpapon nang ta netum ke non thu ke iri relo. Athe netum ta chesong vekpo lake. Non nanglitum kedamtang chesong akimi lason si ketheklonglo. Lasi nanglitum asong ke ante amen kopusi nangtum kechi-ir? KATSSA pusi netum amen chi-irlo. Non he. KATSSA, Karbi Anglong Social Security Association. Netum a-president lo. Neli abang spokesperson lo. Lapen? Vice president lo. Anke pu alangli abang ke. Assistant secretary lo. Lapen alangli? Lapu abang ke netum a-members lo. Finance secretary lo he. Choro lo.